War das alles? Und da geht's weiter. Was? Gleichgewicht. Ach so. Haben wir denn noch ein Gewicht da? Eidechse. Da is noch so ein Bruchstück, das werden wir halt nächstes kriegen. Ein Blatt. Fackel haben wir da. Ein König. Eine Ikone haben wir noch, ein Anker und der König eben. Okay. Was ist denn eine Ikone? Also ich kenn das bloß irgendwie so eine Art Vorbild. Ikone. Ein Anker seh ich auch keinen. Ach, das ist der König? Na, das war die Ikone. Da ist der Anker. Und jetzt der König noch. Tja, das ist natürlich eine gute Frage jetzt. Was mit König gemeint ist. Ach, die Figur da. Ach, die Schachfigur. Steintafelfragment. Hätten wir zwei Teile, aber ich glaub, das sind noch nicht alle. Könnt ich mir jetzt vorstellen. Aber wir können ja mal hinschauen. Also fehlt uns noch ein drittes Teil. Beim Panzer können wir auch noch nichts machen. Das können wir auch noch nicht abschneiden. Aber Moment. Wir können vielleicht das da. Da haben wir Isolierband. Dann haben wir ein Zahnrad. Tragischer Autounfall. Sonst haben wir nichts mehr. Aber im Keller gibt's natürlich noch was. Und zwar eine Pistole. Einen Blitz, den hab ich ja schon gesehen. Ein Bügeleisen. Glas mit Bohnen. Dieser Ball hat keine Luft. Da ist das dritte Bruchstück. Schädel hammer da. Hufeisen. Das is der Schlauch, oder? Richtig. Das war der Volleyball. Jetzt hammer noch an fauligen Apfel. Der liegt da rum. Ein Blatt und die Fledermaus. So, wo is die Fledermaus? Ach, da hinten is. Und jetzt noch das Blatt. Steintafelfragment nemme mer mit. So, pass auf, mit dem Isolierband kannt ma mal da reinschauen. Und kannten halt die Drähte wieder verbinden. Dann kann ma nämlich den Schalter da mache. Das war 312. Halt. Und wie war die erste Zahl nochmal? War das 857? So is es. Und da is die Anleitung für den Panzer. Und ein Brief. Lieber Albert, danke vielmals für die Violine. Ihr Klang ist so lieblich und voll. Mein Examen in Musikgeschichte lief auch sehr gut. Wir werden dich bald besuchen kommen. Was? Liebe Grüße, Yvette. So, also die Anleitung hammer für den Panzer. Steintafelfragment hammer aa noch. Das werden mer nachher einsetzen. Ein Benzintank. Wenn ich Benzin brauche, kann ich es hier abzapfen. Ja, haben wir denn Benzin nötig? Oh. Ich habe das Ventil geöffnet. Was nun? Also das muss alles im grünen Bereich sei. Ach so. Na wunderbar. Also, er lauft schon mal. Jetzt müssen mer grad noch. Was is das da? Nix so gut. Die Sequenz darf nicht abweichen. Weil? Wie war das? Spannung mit Schaltern anpassen und Motor starten. Hammer. Panzer mit Hilfe der Hebel steuern. Ja. Also des, des stimmt, ne? Is nik. Oder? Ach so, also es muss in einer bestimmten Reihenfolge passieren. Verkehrt. So, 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 so. So, wir rumpeln mit dem Wanzer durch das Tor durch. Und kannten jetzt natürlich da umme. Benzin könne mer aa noch abzapfen. Davor dan mer aber die Sachen suchen. Spielzeugauto. Eine Uhr hammer da. Akkordeon. Oktave. Was is denn e Oktave? Das is ein Notenschlüssel. Da hammer e Triangel. Heugabel. Eine Kopfbedeckung. Da is er. Da hammer eine Panflöte. Wieder mal ein Messer. Irgendwo. Da hinten. Dann hammer ein Schwert. Wo ich im Moment noch nicht seh. Der Korb. Ja, jetzt hammer noch die zwei Dinger. Oktave, ich hab keine Ahnung, was das sein soll. Und das Schwert. Ja, und bei der Oktave muss ich einfach passen, weil ich keine Ahnung hab, was das sein soll. Ich hab's schon mal gehört, aber was das genau is, weiß ich gar nicht. Ich weiß nicht mal, ob das ein Musikinstrument is oder irgendwie. Also irgendwas hat's auf jeden Fall mit Musik zum tun. Da hammer Triangel. Das da schaut aus wie so ein Horn. Oder? Is das ein Horn? Da hammer Trompeten. Oktave, da is eine Note. Ja, und ich mach jetzt einfach mal einen Tipp. Das is eine Oktave. Und jetzt suchen wir wieder eine Achse. Das soll eine Achse sein. Okay. Nehmen wir auf jeden Fall mit. So, jetzt möcht ich erst einmal das fehlende Bruchstück einsetzen. Jetzt gibt's nämlich ein Bajonett. Familien der Sekte des Phönix. Und wir erfahren, dass unsere Familie scheinbar Mitglied einer Sekte sind. So, mit dem Bajonett kenne mer vielleicht den Schlauch zerschneiden. Ein Stück Gummischlauch könnte nützlich sein. Also kombinieren kenne mer nix, oder? Zahnrad. War am Bahnhof noch irgendwas? Der Glockenturm. Ich glaub, da war nix mehr. Ja, spielen kenne mer immer noch. Aber mache kenne mer zumindest nix mehr da. Also im Moment noch net. Vielleicht später noch. Ach, halt, Moment. Da fallt mer ein, wir haben doch das Tor zerstört. Ah, the famous Deux family pianist. You're as tenacious as you are talented. But talent's all in the blood, isn't it? You and Yvette inherited yours. But if I take that blood, I can transfer the Deux gift. You see, I don't believe you have to be born with talent. Not when you have science on your side. Science and my own special brand of ingenuity. I'm leaving you now, piano player. Take one last look at your sister.